social media. Ta chini nangji lake. Je neli le dak kacherap dun thangnat. Lapen la eviction aputhak abang. Eviction ke aphrang ke dak ke Central Sericulture along le. Amatsi halaso ta, laso along le Central Sericulture atum hem chikimpo pulo, amatsi hadak rong aso do thik. Amat Lumding Road KSA Simeon Rongphar atum halaso ahut damlang, je department kevang ahormu ke itum khang nangji pu amatsi khamkhe dunlang, rong aso aphan ape dodong le aphan. Seta dothiplo amat latum ladak pen chibitru det amatsi department pen bidru det amatsi Kokrajhar damjulo ta, si Central Sericulture Department office damju. Aphi 2012 aningkan Joyram Engleng ahut, CM kedo ahut, Judicial Court atum longle nanghanglo, pu ladak Judicial Court aphan longle pidamlo. Amat 2013 aningkan Joyram Engleng ahut dak ako, dak eviction dak klemlo, damruplo. Amat aphi eviction deret aphi atum Judicial Court atum hem nangchikim kelang, dobom dobom amatsi Diphu lason longle kithi pu a-committee atum dodo, longle kacherai a-committee. Halatum abang dak cherai lok muli pedolo don kolra, don thomkep ra isi. Ta Diphu ahem arin kedo atum angse don kre-isi ke ave assessment kurilo. Amat neli along vanglo, ningkan isi aphrang. Lasi neli pudunlo, ke court aphan kipitang alongle ke mo ansi ke nangtum damnangji. Eviction abang nangte. Ke court law pen, aron pen itum arka dun-e. Lasi court pen order vanglo non mar eviction nangji pu aphrang aphrang notice pi-olo pu. Amat court pen order vanglo non mar eviction nangji pusi DC SP atum chelangsi eviction nangji. Lasi laso alongle aphan ne aphrang pulo. Nangtum dak pen cheterek no along kaprek neli longle nangthik pipo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen tame itum lakh isi isi nangpipo lapen tin tame bam phiphi nangpipo. Kejoi. Non ta piji, non ta kimpi bomlo. Atum aphan. Atum aphan don kre-isi. Sir, sir, West Karbi Anglong ta lapuson eviction kepadun aphan. Non itum prapjin pen la Lumding Road solar plant aphan kipitang do, suri pho alongle ke revenue source aphan. Hala dak tame Bangladeshi atum, criminal longle atum si kedo pu, hala dak tame prapjin pen itum laso chiklong bo, eviction aphan klemji. Lapen irrigation alongle Bokulia along. Hala dak tame kacherai pen an do, poisa do, halahai tame itum prapjin pen laso chiklo eviction aphan klemji. Lapen Khan Bosti jutela. Khan Bosti chu ke abak atum High Court case pidet, lasi hala High Court pen itum si haiji, itum chedan bomlo, tangdetlo pulote haidet te hadak Khan Bosti tame itum ako eviction chengthelo.